Malɛ, malɛ mi di̱i̱t yɛn guic kä diaal, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lɛ nɛ luny kɛnɛ. Lɛr te banɛ liŋ ɛ täämɛ, kɛ lɛr tin pay tuɔɔk rɛy ca̱ŋ walɛ nɛmɛ. Mɛn go̱r nɛ a bin bia liŋ ɛ täämɛ, ɛ kui̱ lɛr tin pay tuɔɔk kɛ ro̱l Buny kä buɔt dhɔr Burɛbiɛy wamɛ. Kä Burɛbiɛy ci jɔɔc ɛn walɛ nɔ ci dee Bunyä. Ca kac kui̱ yiër, kɛ lɛm kac kɛ cɛ kui̱ yiër. Ɛ kui̱ kɛ tin lɛr rɔ̱diɛn, ɛn ɣöö nɛy kɔn ɛn ɣöö kɛ ni̱n tin ci wä kiɛ ni̱n da̱ŋ rɛw tin ci wä. Ci kɔr cɛ cop ni kä Burɛbiɛy kä buɔt dhɔr Buny kɛnɛ ro̱l South Sudan. Kɛ ci kɔr cop in guamɔ, ci nɛy diaal in te kä Burɛbiɛy South Sudan, ci kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ kɛny kui̱c. Ni kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ diɔ̱k te ci wä, ci kɔr ɛmɔ cɛ tuɔɔk, ca nɛy diaal in te mun Burɛbiɛy South Sudan, ca kɛ juɔc kui̱c Buny kä Burɛbiɛy ro̱l Buny. Nɔmɔ cɛ tuɔɔk kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ diɔ̱k tin ci wä. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ci dee Bunyä ca kac raar, kiɛ ca wä kui̱ yiër kɛ ɣöö bikɛ mal, bikɛ nɔ lat ki wi̱i̱ni da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱mɛ jɔɔc ɛn ɛ buɔt dhɔr, kä buɔt dhɔr cɛ gɔaa ni ciaŋ ɛn ɣöö bi na gaak thi̱n. Nɔmɔ cɛ dee Bunyä ca jakä wä ba wä kui̱c kɛ ɣöö bikɛ mal, bikɛ nɔ lat kɛ kui̱ buɔt dhɔrä. Kɛ ɣöö kä ŋuɔ̱t buɔt dhɔrä bɛ cɛ gɔaa ɛn ɣöö bi nɛy ti ci luäk bi thiec kui̱c mi bikɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ bi cia mi nyoth ɣän ɣöö duec kɛ dual thi̱n bi lat. Nɔmɔ ci dee Bunyä cɛ jiɛn kɛ jɛ ca wä kui̱c mi. Ɛn kɛ lɛr rɔ kɛn lɛr dee go̱n ɛ dee yɛn kɛ liŋ. Ɣöö nɔmɔ ɛ mi cɔr rɛ lath ɛn walɛ ɣöö ci dee Bunyä cɛ kac kui̱c kɛ ɣöö bɛ mal wä lat kɛ dee South Sudan in te kui̱ yiër. Nɔmɔ min cɔr rɛ lath ɛ walɛ kɛ Burɛbiɛy bia te mal. Na ce̱tkɛ min nɛy kɔn ɣöö kɛ kui̱ kä kɔr ikä mëë ci tuɔɔk kä Burɛbiɛy ci nɛy diaal ëë cieŋ kui̱c mi cikɛ ben ro̱l Buny. Kɛ jɛn tha̱a̱ cikɛ ben ro̱l Buny kɛ jɛ mɔ. Jɔɔc ɛn ɣöö kɛn UN kɛn ɛ kac raar kɛ ɣöö dee luäk dee a wä thop. Nɛy diaal ɛn ci ben kä Burɛbiɛy duŋ ro̱l Buny kiɛ Burɛbiɛy Ethiopia. Jɔɔc ɛn ɣöö thilɛ luäk ɛ ci nɛ cop kä kɛ mani in täämɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuc kɛ ɛlɔ̱ŋ, go̱o̱r kɛn luäk, kä kɛn UN kɛn ɛ kac raar kɛ ɣöö dee a kɔr luäk kɛ tin diaal ɛ go̱o̱r kɛn kɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛn walɛ ɛn ɣöö ci dee Bunyä ca kac kui̱c kɛ ɣöö bikɛ mal bikɛ nɔ lat kamdiɛn kɛ dee ni South Sudan. Kɛ kɛ lɛr ti go̱o̱r ɛ bi kɔn kɛ liŋ bia te mal.